Kas pasat iti panangipakita ana dalos kan responsable dagiti night spot uno dagiti balay pagliliwaan iti syudad ti Baguio nagkakaisa dagiti night spot worker kan owner kadagiti nagdudu mga aktibidad kan programa ti lokal a gobyerno kontra iti HIV ag subsubli ni Jezreel Kate Lapizar. Nakikaykaysa dagiti agtagikwakan mangmangged kadagiti night spot iti syudad ti Baguio iti kampanya kontra iti HIV ken pananglaban iti stigma ken diskriminasyon kadagiti agsagsagaba iti sakit kas paset iti panangpalawa ti awareness ken prevention efforts ti syudad. Iti napalabas a lantern parade para iti HIV si Papan Nakkel a nakipaset dagiti kamang ti Baguio Association of Night Spots iti aktibidad. Kinanada akas panangipakita dati suporta kan kinaresponsable da magipaspasat da kadagiti programa ti syudad tapno malabanan ti HIV nang runa iti panagpatest para iti daytoy. Sinasabihan ko sila at saka lagi namang sinasabi sa health center na dapat aware talaga yung mga lalo-lalo na yung mga nagtatrabaho sa mga bars about sa HIV para safety po nila. Saka safety rin ng resto bar. Para ma-monitor yung namin kalusugan. Para ma-protection namin yung sarili namin. Kung meron man sakit yan. Para maagapan. Bukbuklan ti upat apulo ket dua a night spot establishments ti Baguio Association of Night Spots wenno bans. Iwan monitor daytoy dagiti miyembro da ken iyas asidag kadagiti programa iti lokal a gobyerno tapno may pasigurado an anayas na talged ken responsable ti operasyon dagiti night spot. Babaen iti daytoy a grupo maipalpalagip ken mapalpalawa ti kampanya kontra iti HIV ken STI cases kadagiti night spot iti syudad. Yung pag-undergo mo ng isang HIV test, this is a one way of showing na malinis ang mga entertainers po natin. Regardless kung babae siya o lalaki siya. We're very happy na talagang wala kami na-detect po ng gano'n. Nupay kasta, adamot latta dagiti sumagmamanupay nga establishmento asaan a makikaykaysa iti nasao a kampanya. Ar-aramiden met dagiti masaknan, ti amin tapno maalukoy dagitoy. Paglalapitan namin sila, tumatakbo sila. Diba? And who is protecting them, diba? Actually, yan yung gusto namin talagang sana i-communicate sa kanila na the testing is very essential. Na importante yung testing na kahit na nagtatrabaho ka as entertainer or sex worker, diba? Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.